Ҫынсене авариллӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен куҫарас тӗллевпе Раҫҫейре ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Ӑна тӑватӑ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗшӗ вӗҫленнӗ. 2015-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче иккӗмӗш тапхӑра та хупмалла. Анчах та пур муниципалитет та ку ыйтӑва ҫивӗч тишкерсе пымасть иккен. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Михаил Игнатьев видеоҫыхӑну мелӗпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре программӑна пурнӑҫа кӗртме 5 миллиард та 86 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2017-мӗш ҫулччен нумай хваттерлӗ 853 ҫурта пӑсма палӑртнӑ. Унта 13 пин ытла ҫын пурӑнать. Кӑҫал 3 пин ытла ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальлӗхе 1200 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче тата Канаш хулинче тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине палӑртрӗҫ канашлура. Анчах та ытти муниципалитетра программӑна пурнӑҫласси иккӗлентерет. Уйрӑмах Муркаш, Етӗрне районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисем кӑҫал ҫынсене ҫак программӑпа килӗшӳллӗн хваттерпе тивӗҫтереймессе те пултараҫҫӗ. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ программӑна 2017-мӗш ҫулччен ниме пӑхмасӑр пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсене пӗрле вӑхӑтра татса памалла, укҫа-тенкӗ енчен нимӗнле чӑрмав та ҫук, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫ этеме чапа кӑларать теҫҫӗ ваттисем. Ҫав вӑхӑтрах сумран кӑларма та пултарать. Шупашкарти «Газпром» межрегионгаз предприяти муниципалитетсене газшӑн тӳлеменшӗн вӗсен лицевой счечӗсене хупса хунӑ. Парӑмсем икӗ хут ӳснӗ. Вӗсене татса пама муниципалитетсен ятарлӑ график ҫирӗплетмелле пулнӑ. Анчах та пурте ӑна пӑхӑнмаҫҫӗ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар хулисенче лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Районсемпе хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен эрне хушшинче ҫак ҫӑмӑл мар лару-тӑруран мӗнле тухма палӑртни ҫинчен республика Пуҫлӑхне план туса памалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене 2015-мӗш ҫулта ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗн Указӗ пурнӑҫа кӗнӗренпе 6550 ҫемье ҫӗр пайӗ илме черете тӑнӑ. Ҫурри ытла ҫӗр илнӗ, ҫурт лартма пултарать. Анчах та вӗсем ҫак пысӑк ӗҫе пуҫӑнма васкамаҫҫӗ иккен. Мӗншӗн тесен таса уйра шыв, газ тата ытти коммуникацисем хӑҫан пуласси паллӑ мар. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика.